Tɔhaʒee yaansi bini ni chaŋ mɔɣuni ka ti kuli a sabili ko. Din chihiri nyɛla yɛl kurili, ka zuliya kam mini tiŋgbani kam mali bɛ ni chihiri yɛl shɛli ka di kpɛm pam. Toro yili bilichini chihiri wɔhimahili kubu, ka di chihiri ni a nyɛ kpariŋ yili alali ka ku wuwa. Tɔ amaa! Tinim yɔŋɔ yuli m-booni Tɔŋ yili. Taɣilaa bi mi ni zino bi yiri tiŋ shee n-kpɛrina Tɔŋ yili. Din chihiri n-nyɛ li ni a ku sabili Tɔŋ yili tiŋgbani puuni, ka a ni nya amaŋ dabitim bandi ni. A milinsi ni bee ʒilinsi ka a yi ku sabili. Dama sabili nyɛla ti yɔŋɔ tiŋgbana. Chɛliya paŋ ti, ti tum birigi. Ma niri yi mi ni o tum din be, o zɔbu bi to. Yɛlli din pili ŋɔ. Di ku naan aliheri. Bomiya naba anahi bini ti ma. Ti nyɛla ban ni saɣi deei yi zalisi. Ni yɛlli din bi miri li ka kuli ŋmɛbu di bi chɛritiri Naawuni.